Momento importante, nos a caba di haci e incorporacion di Renovacion Aruba NV y manera cu notaris a splica awor e vision tras di e compania aki ta uno cu ta wordo carga door di e sector publico y sector priva di tuma edificionan historico, cumpra nan of si nan ta den propiedad caba di Renovacion Aruba NV pa restaura nan y e ora ey pone nan preferiblemente bek riba mercado den huur pa asina por contribui tambe na e proceso di renovacion di edificionan na Aruba. A escoge pa yama e compania aki Renovacion Aruba NV. Nos a worde inspira door di companianan similar cu ta un partnership entre e sector priva y sector publico na Hulanda, caminda cu tin Stadsherstel Amsterdam, pero tambe na Corsou tin Stadsherstel Willemstad. No mas cu na Aruba nos a escoge pa haci Renovacion Aruba NV, pasobra nos no kier limita iniciativanan di Renovacion Aruba NV na unicamente edificionan den centro di ciudad, pero unda rond di Aruba por tin edificionan historico of monumental pa tin e capital necesario pa por cumpra edificionan aki, sigur ora cu nan ta menasa di bay perdi. Un esfuerzo grandi a wordo haci durante e ultimo añanan pa haya institutonan financiero y algun accionista priva hunto. Awe mi kier a gradici specificamente e prome accionistanan, esnan cu ta formando parti tambe di e acte di formacion di Renovacion Aruba NV, Caribbean Mercantile Bank, Aruba Bank, Fathom Life, Ennia Caribe, APFA, Romar y specificamente un particular, Sergio Mansour, cu ta tanto aandeelhouder como e prome directeur tambe di Renovacion Aruba NV. Coleganan, Minister Financiën a firma den nomber di Pais Aruba, Minister Paul Croes tambe den nomber di Pais Aruba y asina nos por a formalisa hunto cu notaris Jessica Rai, cu candidato notaris Robin Croes tambe, e trabounan importante pa nos por a forma e NV. Mi kier a gradici tambe Marielsa Croes pa e trabounan cu a haci den e proceso pa nos yega asina leu, di parti gobierno tambe, señor Jonathan Nisbet, cu a yuda desde e prome dia cu nos a haya compromiso di mayoria di institutonan financiero. Trabou importante tuma lugar pa por a yega na formalisa e dia aki. Hopi trabou awor si pa presenta y prepara e fundeshi di e NV aki, cu tin un meta cu no ta asina mes dirigi ariba un meta pa tin ganashi specificamente pa forma parti di speculacion of otro meta cu normalmente tradicional tin den mundo di sector priva comercial, pero ta mas dirigi pa tin suficiente fondo cu sin duda lo paga su dividendonan tambe, pero cu tin un meta di interes general importante su tras. Ta pasa tambe tipo di matrimonio aki entre sector priva y sector publico, a trece cu nos por lanta entre otro Air Aruba, AIB, y mi ta contento cu awor aki trobe nos ta na momento cu tin un necesidad pa un matrimonio asina cu atrobe sector priva ta presente y ta uni hunto cu e sector publico na bienestar di pais Aruba y esey ta asina contento di e union. Masha danki.